Aiccí. Toi Sahihainor maze hádis aile íbar dolil ki? Kawi, beci íbar dolil kawi. Buhári Córif, Muslim Córif hádis aiccí de. Íbar maze ki aiccí de? عن أبي هريرة وزيد بن خالد الجهني في الأعرابيين اللذين أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أحدهما. في الأعرابيين, duwá manúic nobir zomanar maze nobir ére aiccí. Aiyóre hoódde duizonottú ezzone, يا رسول الله إن ابني هذا. Duizon manúic aiccí, duizonottú ezzone hoódde, "Ai Allar Rosul," hoódde, "mor fua ibá ya." Bafe fuaré dóriyóre loi aiccí. إن ابني هذا كان عسيفا. Hoódde mor fuawá itaráre ham goríbolla bóliyóre ajir, yaáni amil eri, muzduri. Itarar maze hamot diyé, hamot no de néilla, zarár maze zeénilla ham gorá néilla. Age añárar bútore fuaindóre hamot dito de, tikkar ham goríbolla. Mane, furan manúic itarar maze ek bosórolla bóli tikkar ham diyé. Ek bosór ibá cíkiyóre íte adá muallim óibo, ar ek bosór dibo, wa hákaza éilla hamot de. Toi hín hamot diya di beci furan halor zomanar ham, manúicor bútore ek góror maze arek góror maze hamot de. Toi fuawáre hamot diyé, على هذا فزنى بامرأته. Toi hamor maze raikkó, hamor maze rakíle húciyar. Raikkó de, rakár maze saá foribó. Eibare zodi eri di félo, Musa alaihissalatu wassalamore yá mone raikkó no. Musare hamot rakíbar cómot ki corot fail? القوي الأمين. Yá hoilam onoráre. Zibá tuáñr góror maze uggúa ham goráiba, íbar bútore duiyán jinis táka foribó. Ham bicí goré de héndilla bol. Ar híyanot no goré de héndilla suk. Híyanot no goré fán. Tuáñr fuaincóndor uore bodnozor, tuáñr bozindor uore bodnozor, tuáñr malor uore bodnozor. Híyanot. Toi fua ibá ítarar maze hamot diyé, fua ibáye hítar beçi loiyóre hórafi gorí félaiye. فزنى. Nobir muúntu aiyóre hoódde sóihi riwayetor maze. Hoódde mor fua, ya Rosulallah, ítar bou loiyóre bura gorí félaiye. Bura gorí baade añára uggúa zade ki no hoi milamici goríyóre mosálaré hól gorí félaiye. Maincé endilla no goré niya, farar maze ek zaga goré de. Onora añárar decór maze endilla bout burai ki no óiyo né? Bedmaci de endilla honikka deikkó né? No deké. Hóde ítare gadár uore tuliyóre sáñza de bóli. Zenar sáñza. Gadár fiçor uore tuliyóre gadár muk uikkáne ítar muk dibo de ikká. Sáñza. Bazare bazare gúriyóre duwa sairgua tába diyóre hálas furai giyé gori. Zenar sáñza. تلك حدود الله, hudud hoó. فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. 100 bari maitto hoiyé de hókum yián hoçé gil goi. Yián kiyólla engori bon gorí félaiye. Toi ítara zettór maze mila endilla ham goijjé bafe, uite zettór maze beçir uore endilla hóraf óiye de deikké, tará ki goijjé hon óibo? Ítara fidiya diyóre thánda gorí félaiye. Ki fidiya diyé? بمائة شاة ووليدة. 100ta sóol diyóre fuar bafe. Uitarare ar uggúa wolida, wolida mane Allahu alam, sóo de uñtni falla in diyóre, bas tuáñra añára loi de asé, geddúr mai mamala thánda gorí félo. Endilla hoi baade, فسألت أهل العلم فأخبروني. Yián gorí baade ó elom olar hañsé giyé. Tóile agor yián faisala yián tarár tará gorí félaiye de. Elom olar hañsé tumi faisala loi giyé, فأخبروني, hóde añáre hoiyé de, fuar bafe hóde nobire, إن على ابني جلد 100 وتغريب عام. Hóde mor fuar uore hókum asé de, ítare 100ta bari maron. 100ta bari maze ítara ki diyé de? 100ta sóol diyé de. Uggúa bari maze uggúa uggúa sóol diyé de. 100ta maze toi 100 bari maf gorí félaiye de. Hóde ín gorí baade fúinnon de maincóttu, elom olattu, mor fuar uore bóle 100ta bari mara foribó, وتغريب عام. Añár decóttu ítare ek bosór dori gorí féla foribó. En zettór maze nobire hoiyé, toi Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame ki faisala der de? وأن على امرأة هذا الرجم. Hóde aró elom ola ókkole hoiyé de, ítar bou zibá asé íba de biyata maiyafua, mor fua wa abiyata morotfua, abiyata morotfuar uore 100ta bari maron, ítare ek bosór tar decóttu dura diyóre arek decór maze rakón, ítar bou zibá asé biyata, íbattu zamai asé, íbar sóhi nakali zindigi gorédde, íbar uore rojom goron, yaáni íbare fattór mari mari de asé mari félon. Yián elom olar hañsé añárattu hóbor faiyí, onor hañsé aiccí de ya Rosulallah, one ki fotuwa diba de añárare? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لأقضين بينكم بكتاب الله. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore honikka zodi fattór mare gaar maze, honikka bet mare, Allar nobittú dur guccá no aiyé. Lekin Allar hududor tajawuz goille Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú beca beci guccá ói zagói, golar rok fuli zagói, siyara lal ói zagói. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam guccá ói hoódde, والذي نفسي بيده, Allar nobiye kosom gorer, لأقضين بينكما بكتاب الله. Hoódde tará dunúzonor uore, tará dunúzonor faisala Allar Kuran loiyóre diyum. لأقضين بينكم بكتاب الله. الوليدة والغنم رد عليك. Hoódde tui diyé de hín firai loi fela. رد عليك. وعلى ابنك 100 جلد. Hín firai loiyóre tor fuar uore 100 bet mara foribó. وتغريب عام. Tor fuare tor decóttu ar decór maze ek bosór gaib raká foribó. Ibá hádis kiyólla ainné de? Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi híyan no lo de, híyanor juwabor maze hádis ibá ainné de. Híbaye kiyólla hókum híyan no loiyóre hákimor uore tuli diyé. Híbaye sailé maf gorí fare, sailé dade na hoó endilla gorí fare, hókum hoó de hínor maze héndilla gorí no fare. Tóu héen zettór maze hoiyé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam, اغد يا أنيس. Sahabi ibá Unais. Ibáre hoódde toratori za. اغد إلى امرأة هذا. Hoódde itar bouwore za, duñri za. فإن اعترفت. Íbaye zodi yián ekrar goijjé de óile, íbaye ziyán hoór yián zodi ekrar goijjé de óile, فارجمها. Hoódde híbare tuáñra dura mari félaiyó. فغدا عليها. Hókum fúnonor fúañti fúañti diyé duñr. Zaiyóre íbattú fusár goijjé, فاعترفت. Hoiyé de ítara sáhaba keram ókkol, ítara honó fírista no, ítarattú yó golot, golot óiye de. Ibá, tóile maiyafua zibáttu gura ibá sáhabi maiyafua. Maiyafuar zamai yó sáhabi. Ze gura goijjé íte nobiré deikké de te yó sáhabi, tar baf ó bekkún sáhaba. Fírista no honó ítara? Ítara gura no niki? Gura yó. Walakin tarár gura loiyóre, maincór gura loiyóre forók de, maiyafuaye inkar no goré. Ói. Maiyafuaye zane yó ekrar goillé íbar uore ki sáza aibó de. Híyan sáza loibolla buliyóre toiyar ói giyé de kiyólla? Hítarattú yián yokin. Yokin yián añárar bútore aní no farir de. Honnán yokin? Duniyar sáza, akérator sázar muúntu kessú no de yián. Akérator sáza bicí sokto, koboror sáza bicí sokto, duniyar maze sáza dibo de yián hom, uúnor muúntu hálka, toi honnán loi zaibo, hálka gan loiyóre, uánottú maf óibolla buliyóre, maiyafuaye ekrar gorí félaiye. وفي هذا, ibá Sahihainor rewayot, ibár maze hoó de ki دلالة على تغريب الزاني مع جلد 100 إذا كان بكرا لم يتزوج. Hoó de ibáttu dolil neledde, zibá niki abiyata íbare bet mariyóre ek bosór dure rakón. Toi morot fare na Mokkáttu Riyador maze duñrai dile ek bosór táikke. Tóile maiyafua óile ki goríba? Maiyafua íbare de hefazot gora fore. Íba héçe zaile, íbare zodi íbar decóttu, baf báiyorentu, górottu zodi nelaiyóre, ar zagar maze zodi íbare duñrai diya za, toi héçe ki goríbo íba? Ki goríbo? Aró bicí no goríbo íba? Jazakum, aró bicí goríbo íba. Aró bicí no óibolla buliyóre íbare ek bosór ziyólor maze bon gorí rakón. عليه وسلم. وقد أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم برجم هذه المرأة. Toi zibá niki wakiya cúru goijjílam, ek góror maze uggúa fua ham goríbolla buliyóre accíl, fua híba loiyóre hé góror maiyafua loiyóre hóraf óiye de, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ki hókum dil? Fua wa abiyata de tolla ítare bet maribólla hoiyé, zibá biyata maiyafua asé íbare fattór maribólla buliyóre hókum diyé. برجم هذه المرأة وهي زوجة. Bon gorí rakón. Iín abiyatar mutaallek. Eddur maze wokto fura giyé goi, tofsiror maze wokto lamba lage, walakin eriyar wokto mukorror óiye de 1 gonta. Khair, insha Allah, Allah subhanahu wa taala ziyán fúni faijjí, wokto ziyán diyanor maze Allaye borkot douk. Allaye borkot douk, buzíbolla buli toufik douk. Allah subhanahu wa taala beggúnor fuzi aindóre, beggúnore Allaye nafakittú Allah subhanahu wa taala dure rakók. Tamam mumin ókkolor gór duarore Allaye fahécottú, munkorottú, behuda, beháyattú Allah subhanahu wa taala beggúnor gór duarore Allaye hefazot rakók. E hotá hoiyóre mojlis ibá hótom gorír. Suratun Nuror foila mulakat Jamiul Abraror maze aijja Jumadil Awwal macor ho tarík? 19 tarík giyé goi, 20 taríkor raitor maze, bicíbbaror din, cúkkurbaror raitor maze Allah añáráre toufik diyé. Allah subhanahu wa taala mojlisor borkot loi Allah añáráre gunáre maf gorí douk. Añárar musibot ókkol, ferecán ókkol ziín asé, Allah subhanahu wa taala beggún asan gorí douk. Biyaram ókkolore Allaye cefa gorí douk. Murda ókkol mori giyé de tarár koboror maze Allaye rahmot ókkol nazil gorouk. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. جزاكم الله خيرا. Tafsir Ibne Kathir de taráttu táki tará ainno fúañti mutabaa goille cúndor óibo.